Je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, Éternel, tu me fais reposer en sécurité. Psaume chapitre 4, verset 9. Bonsoir bien-aimés, que Dieu vous bénisse, c'est l'heure de la prière et de la repentance. En ce samedi 14 juin 2025 soir, prions ensemble. Seigneur Tout-Puissant, alors que le calme du soir descend sur notre foyer, nous venons te remercier pour cette journée. Merci pour la paix, les sourires, les rencontres, les efforts fournis et même les silences. Pardonne-nous nos manquements, nos distractions, nos impatiences. Nous voulons te remettre tout ce que cette journée a contenu. Nos paroles, nos pensées, nos gestes, nos décisions, purifie-les et sanctifie-les. Nous te confions notre sommeil, qu'il soit paisible et réparateur, qu'il soit rempli de ta présence. Parle à nos cœurs pendant la nuit. Console ceux qui pleurent, fortifie ceux qui doutent, apaise ceux qui ont peur. Seigneur, que cette nuit soit un refuge, garde notre maison, nos familles, nos amis, étends ta main sur ceux qui souffrent et qui veulent répandre et qui veillent. Père éternel, répands ta paix dans les cœurs troublés. Ta parole nous dit dans le livre de Psaume chapitre 9 que je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, éternel, tu me fais reposer en sécurité. Merci pour ton amour fidèle, Seigneur. À demain, sous ton regard bienveillant. Que Dieu vous bénisse abondamment, bien-aimés. Si tu sais, bien-aimé, que tu n'as pas encore reçu le Seigneur Jésus-Christ, nous ne saurions nous séparer ce soir sans que tu t'aies confessé. Si tu veux donner ta vie à Jésus-Christ, si tu veux naître de nouveau, nous sommes là pour t'orienter. Tu vas répéter cette prière après moi, bien-aimé. Seigneur Jésus-Christ, je reconnais que je suis un pécheur. Seigneur Jésus-Christ, je reconnais que je suis un pécheur. Je te demande pardon pour mes péchés. Je te demande pardon pour mes péchés. Prends le plein contrôle de ma vie. Prends le plein contrôle de ma vie. Lave-moi par le sang de l'agneau. Lave-moi par le sang de l'agneau. Sans toi, je ne suis rien, Seigneur, et je ne peux rien faire sans toi. Sans toi, je ne suis rien, Seigneur, et je ne peux rien faire sans toi. Étends ta main sur moi et guéris-moi. Étends ta main sur moi et purifie-moi. Merci parce que tu m'as élevé. Merci parce que tu m'as sauvé aujourd'hui. Merci parce que la porte que tu as ouverte pour moi, aucun homme n'est plus grand que toi pour venir ouvrir une autre porte qui soit plus grande. Merci parce que la fonction que tu m'as donnée, aucun homme n'est plus grand que toi pour venir me donner une autre fonction. Merci parce que c'est toi qui m'as élevé dans mon métier. Merci parce que c'est toi qui me donne la vie. Merci parce que c'est toi qui dis la porte que tu as ouverte, personne ne peut la fermer. Merci parce que tu fais de moi un objet de bénédiction pour mes frères et sœurs. Merci parce que tu fais de moi un instrument de bénédiction pour ma ville, pour mon pays, pour mon continent, pour la terre. Sois béni, Seigneur, au nom de Jésus-Christ. Amen. Bien-aimés, on va continuer à lire la parole de Dieu ensemble sur le pain de vie. Je te bénis pour toi qui as accepté le Seigneur Jésus-Christ dans ta vie comme ton sauveur personnel. Sache que désormais, tu n'es plus seul. Désormais, tu es un enfant de Dieu et non pas seulement une créature de Dieu. Tu es né de nouveau. Pour maintenir ta foi et grandir dans la foi, tu dois lire la parole de Dieu, bien-aimé, tous les jours. Et je t'invite déjà pour ce soir à lire avec moi le livre de Juge chapitre 5.
Cantique de Déborah. En ce jour-là, Déborah chanta ce cantique avec Barak, fils d'Abinoam. Des chefs se sont mis à la tête du peuple en Israël, et le peuple s'est montré prêt à combattre. Bénissez-en l'Éternel. Roi, écoutez, prince, prêtez l'oreille. Je chanterai, oui, je chanterai à l'Éternel. Je chanterai à l'Éternel, le Dieu d'Israël. Ô Éternel, quand tu sortis de Séhir, quand tu t'avanças des champs d'Édom, la terre trembla et les cieux se fondirent, et les nuées se fondirent en eau. Les montagnes s'ébranlèrent devant l'Éternel, ce Sinaï devant l'Éternel, le Dieu d'Israël. Au temps de Shamgar, fils d'Anath, au temps de Jaël, les routes étaient abandonnés, et ceux qui voyageaient prenaient des chemins détournés. Les chefs étaient sans force en Israël, sans force. Quand je me suis levé, moi Déborah, quand je me suis levé comme une mère en Israël, il avait choisi de nouveaux dieux. Alors la guerre était aux portes, on ne voyait ni bouclier ni lance. Chez 40 000 en Israël, mon cœur est aux chefs d'Israël, à ceux du peuple qui se sont montrés prêts à combattre. Bénissez l'Éternel. Vous qui montez de blanche ânesse, vous qui avez pour siège des tapis, et vous qui marchez sur la route, chantez, que de leur voix les archers du milieu des abreuvoirs célèbrent les bienfaits de l'Éternel, les bienfaits de son conducteur en Israël. Alors le peuple de l'Éternel descendit aux portes. Réveille-toi, réveille-toi, Déborah, réveille-toi, réveille-toi, dis un cantique, lève-toi, Barak, et emmène tes captifs fils d'Abinoam. Alors un reste du peuple triompha des puissants. L'Éternel me donna la victoire sur les héros d'Éphraïm. Arrivèrent les habitants d'Amalek à la suite. Marcha Benjamin parmi ta troupe. De Maki vinrent des chefs, et de Zaboulon des commandants. Les princes d'Issaka furent avec Déborah, et Issaka suivit Barak. Il fut envoyé sur ses pas dans la vallée, près des ruisseaux de Ruben. Grandes furent les résolutions du cœur. Pourquoi es-tu resté au milieu des étables à écouter le bêlement des troupeaux? Au ruisseau de Ruben, grandes furent les délibérations du cœur. Galad, au-delà du Jourdain, n'a pas quitté sa demeure. Pourquoi Dan s'est-il tenu sur les navires? Hazer s'est assis sur le rivage de la mer et s'est reposé dans ses ports. Zabulon est un peuple qui affronta la mort, et Nephtali de même sur les hauteurs des champs. Les rois vinrent, ils combattirent les rois de Canaan à Tarnac, aux eaux de Megiddo, et ils ne remportèrent nul butin, nul argent. Des cieux ont combattu de leur sentier, les étoiles combattirent contre Sisera. Le torrent de Kison les a entraînés, le torrent des anciens temps, le torrent de Kison. Mon âme foule aux pieds les héros. Alors les talons des chevaux retentissent à la fuite précipitée de leurs guerriers. Maudissez mes roses, dit l'ange de l'Éternel, maudissez, maudissez ses habitants, car ils ne vinrent pas au secours de l'Éternel, au secours de l'Éternel parmi les hommes vaillants. Béni soit entre les femmes Jaël, femme de Héber, le Hénien, le Kénien. Béni soit-elle entre les femmes qui habitent sous les tentes. Il demanda de l'eau, elle a donné du lait.
Dans la coupe d'honneur, elle a présenté de la crème. D'une main, elle a saisi le pieu et de la droite le marteau des travailleurs. Elle a frappé Sisera, lui a fendu la tête, fracassé, transpercé la tempe. Au pied de Jaël, il s'est affaissé, il est tombé, il s'est couché, à ses pieds, il s'est affaissé, il est tombé. Là où il s'est affaissé, là il est tombé sans vie. Par la fenêtre, à travers le tri, la mère de Sisera regarde et s'écrie. Pourquoi son char tarde-t-il à venir? Pourquoi ses chars vont-ils si lentement? Les plus sages d'entre ces femmes lui répondent, et elle se répond à elle-même, ne trouve-t-il pas du butin? Ne le partage-t-il pas? Une jeune fille, deux jeunes filles par homme, du butin en vêtements de couleur pour Sisera, du butin en vêtements de couleur brodé, un vêtement de couleur, deux vêtements brodés pour le cou du vainqueur. Périssent ainsi tous tes ennemis, ô Éternel. Ceux qui l'aiment sont comme le soleil quand il paraît dans sa force. Le pays fut en repos pendant 40 ans. Voilà une femme qui va délivrer tout un peuple bien-aimé. Une femme vaillante. Lisez bien cette histoire et vous comprendrez. Et vous la comprendrez mieux. Vous comprendrez surtout qu'une femme peut aussi, qu'il y a eu des femmes à l'époque des juges qui étaient sortis du lot et qui avaient agi conformément, qui avaient agi selon la volonté de Dieu. Bien-aimés, soyez bénis, que Dieu vous accorde un sommeil paisible ce samedi 14 juin 2024, que notre Dieu soit glorifié, qu'il nous remplisse de la paix du ciel, de sa présence, de son amour, que notre sommeil soit véritablement paisible cette nuit, que le Seigneur soit de notre côté, qu'il soit avec nous, qu'il nous assiste durant toute cette nuit bien-aimée, qu'à notre Dieu revienne la gloire, la puissance et l'honneur pour tous les siècles. Amen. Seigneur Jésus, que la gloire te revienne, que la gloire te revienne. Tu es le grand roi. Seigneur Jésus, que la gloire te revienne. Bonne nuit bien-aimés, que Dieu vous assiste, qui vous protège au nom de Jésus-Christ.